Le médecin malgré lui de Molière par la classe de 6e Mozart 2014-2015. Non, je te dis que je n'en veux rien faire et que c'est à moi de parler d'être le maître. Et je te dis, moi, que je veux que tu vives à ma santé et que je ne suis point mariée avec toi pour souffrir tes fredaines. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et qu'Aristote a bien raison quand il dit qu'une femme est pire qu'un démon. Voyez un peu l'habile homme avec son bonnet d'Aristote. Oui, habile homme. Trouve-moi un faiseur de fagots qui sache, comme moi, raisonner des choses, qui ait servi 6 ans un fameux médecin et qui ait su dans son jeune âge son rudiment par cœur. Peste du fou fiévé, peste de la carogne, que maudit soit l'heure et le jour où je m'avisais d'aller dire oui, que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fit signer ma ruine. C'est bien à toi, vraiment, à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être un seul moment sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Et méritais-tu d'épouser une personne comme moi? Il est vrai que tu me fis trop d'honneur et que j'eus lieu de me louer la première nuit de nos noces. Et morbleu, ne me fais point parler là-dessus. Je dirai de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Baste, laissons là ce chapitre. Il suffit que nous savons ce que nous savons et que tu fus bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureuse de trouver un homme qui me réduit à l'hôpital, un débauché, un traître, qui me mange tout ce que j'ai? Tu as menti, j'en bois une partie. Qui me vend pièce à pièce tout ce qui est dans le logis. C'est vivre de ménage. Qui m'a ôté jusqu'au lit que j'avais. Tu t'enlèveras plus matin. Et qui ne laisse que même dans toute la maison. On en déménage plus aisément. Et qui, du matin jusqu'au soir, ne fait que jouer et que boire. C'est pour ne point m'ennuyer. Et que veux-tu, pendant ce temps, que je fasse avec ma famille? Tout ce qui te plaira. J'ai 4 pauvres petits-enfants sur les bras. Mais la terre, tu me donneras à toute heure du pain. Donne-leur le fouet. Quand j'ai bien bu et bien mangé, je veux que tout le monde soit soûl dans ma maison. Et tu prétends, ivrogne, que les choses sont toujours de même? Ma femme, allons tout doucement, s'il vous plaît. Que je conjure éternellement tes insolences et tes débauches. Ne nous emportons point, ma femme. Que je ne sache pas trouver le moyen de te ranger à ton devoir. Ma femme, vous savez que je n'ai pas l'âme endurante et que j'ai le bras assez bon. Je me moque de tes menaces. Ma petite femme, mamie, votre peau vous démange à votre ordinaire. Je te montrerai bien que je ne te crains nullement. Ma chère moitié, vous avez envie de me dérober quelque chose. Crois-tu que je m'épouvante de tes paroles? 12 objets de mes vœux, je vous frotterai les oreilles. Ivrogne que tu es! Je vous rosserai, sac à main. Je vous écrirai, traître, insolent, trompeur, lâche, coquin, bandard, gueux, bélître, fripon, marron, voleur. Ah, vous en voulez donc? Non, je te dis que je n'en veux rien faire et c'est à moi de parler d'être le maître. Et je te dis, moi, que je veux que tu vives à ma fantaisie. Et je ne me suis point mariée avec toi pour souffrir tes fredaines. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et qu'Aristote a bien raison quand il dit qu'une femme est pire qu'un démon. Voyez un peu l'habile homme avec son bonnet d'Aristote. Oui, habile homme. Trouve-moi un faiseur de fagots qui sache comme moi raisonner des choses, qui ait servi 6 ans un fameux médecin et qui ait su dans son jeune âge son rudiment par cœur. Peste du fou fiévé, peste de la carogne, que maudit soit l'heure et le jour où je m'avisais d'aller dire oui, que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fit signer ma ruine. C'est bien à toi, vraiment, à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être seulement sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Et méritais-tu d'épouser une personne comme moi?
me fis trop d'honneur et que j'eus lieu de me louer la première nuit de nonas, c'est morbleu. Ne me fais point parler là-dessus. Je dirai de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Basta, laissons là ce chapitre. Il suffit que nous savons ce que nous savons et que tu fus bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureuse de te trouver? Un homme qui me réduit à l'hôpital, un débauché, un traître qui me mange tout ce que j'ai. Tu as menti, j'en vois une partie. Qui vend pièce à pièce tout ce qu'il y a dans le logis. C'est livre de ménage. Qui m'a ôté jusqu'au lit que j'avais. Tu ne t'enlèveras plus matin. Enfin, qui ne laisse plus aucun meuble dans toute la maison. Tu en déménageras plus aisément. Et qui, du matin jusqu'au soir, ne fait que jouer et que boire. C'est pour ne point ennuyer. Et que veux-tu, pendant ce temps, que je passe avec ma famille? Tout ce qu'il te plaira. J'ai 4 pauvres petits-enfants sur les bras. Mets-les à terre. Qui me demandent à toute heure du pain. Donne-leur le fouet. Moi, quand j'ai bien bu et bien mangé, je veux que tout le monde soit souple dans ma maison. Et tu prétends, ivrogne, que les choses aillent toujours de même. Ma femme, allons tout doucement, je vous prie. Que j'endure éternellement tes insolences et tes débauches. Nous emportons point, ma femme. Que je ne sache pas, toi, trouver le moyen de te ranger à ton devoir. Ma femme, vous savez que je n'ai pas l'âme endurante et que j'ai le bras assez bon. Je me moque de tes menaces. Ma petite femme, mamie, votre peau vous démange à votre ordinaire? Je te montrerai bien que je ne te crains nullement. Ma chère moitié, vous avez envie de me dérober quelque chose? Crois-tu que je m'épouvante de tes paroles? 12 objets de mes vœux, je vous fratterai les oreilles. Ivrogne que tu es, Je vous battrai. sac à vin. Je vous rincerai. Infâme, Je vous étrierai. traître, insolent, trompeur, lâche, coquin, maraud, fripon, maraud, voleur. Ah, vous en voulez donc? Aïe, aïe. Non, je te dis que je n'en veux rien faire et que c'est à moi de parler et d'être le maître. Et je te dis, moi, que je veux que tu vives à ma fantaisie. Et que je ne suis point mariée avec toi pour souffrir tes plaies. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et qu'Aristote a bien raison quand il dit qu'une femme est pire qu'un démon. Voyez un peu l'habile homme avec son bonnet d'Aristote. Oui, habile homme, trouve-moi un faiseur de fagots qui sache, comme moi, raisonner des choses, qui ait servi 6 ans un fameux médecin et qui ait su dans son jeune âge son reniement par cœur. Peste du fou fiefé. Peste de la Caronne. Que maudit soit l'heure et le jour où je m'avisais d'aller dire oui. Que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fit signer ma ruine. C'est bien à toi, vraiment, à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être un seul moment sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Et méritais-tu d'épouser une personne comme moi? Il est vrai que tu me fis trop d'honneur et que j'eus lieu de me louer la première nuit de nos noces. Eh, morbleu, ne me fais point parler là-dessus, je dirai de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Basta, laissons là ce chapitre. Il suffit que nous savons ce que nous savons et que tu es bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureuse de te trouver? Un homme qui me réduit à l'hôpital, un débauché, un traître, qui me mange tout ce que j'ai. Tu as menti, j'en vois une partie. Non, je te dis que je n'en veux rien faire et que c'est à moi de parler d'être Et je maître. te dis, moi, que je veux que tu vives à ma fantaisie et que je ne me suis point mariée avec toi pour s'ouvrir tes freudelles. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et qu'Aristote a bien raison quand il dit qu'une femme est pire qu'un démon. Voyez un peu l'habile homme avec son bonnet d'Aristote. Oui, habile homme, trouve-moi un faiseur de fagots qui sache comme moi raisonner des choses, qui ait servi 6 ans, un fameux médecin et qui ait su dans son jeune âge son rudiment par cœur. Peste du fou fiefé. Peste de la Caronne. Que maudit soit l'heure et le jour où je m'avisais d'aller dire oui. Que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fit signer ma C'est ruine. bien à toi vraiment à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être un seul moment sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Et méritais-tu d'épouser une personne comme moi? Il est vrai que tu me fis trop d'honneur et que j'ai lieu de me louer la première nuit de nos noces. Et morbleu, ne me fis point parler là-dessus, je dirai de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Basta, laissons là ce chapitre. Il suffit que nous savons ce que nous savons et que tu fus bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureux de te trouver? Un homme qui me réduit à l'hôpital, un traître, un débauché qui mange tout ce que j'ai? Tu
Tu as menti, j'en bois une partie. Tu me vends pièce à pièce tout ce qu'il y a dans le logis. C'est vivre de ménage. Non, je te dis que je n'en vais rien faire et que c'est à moi de parler et d'être le maître. Et je te dis, moi, que je veux que tu vives à ma fantaisie. Et que je ne me suis point mariée avec toi pour souffrir tes fredelles. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et qu'Aristote a bien raison quand il dit qu'une femme est pire qu'un démon. Voyez un peu l'habile homme, avec son bonnet d'Aristote. Oui, habile homme, trouve-moi un faiseur de fagots qui sache comme moi raisonner les choses et qui ait servi un fameux médecin et qui ait su dans son jeune âge son rudiment par cœur. Peste du foufier. Peste de la parole. Que maudit soit l'heure et le jour où je m'avisais d'aller dire oui. Que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fit signer ma ruine. Ah, c'est bien à toi, vraiment, à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être un seul moment sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Et méritais-tu d'épouser une personne comme moi? Il est vrai que tu me fis trop d'honneur, que j'ai eu lieu de me louer la première nuit de noces. Et morbleu, ne me fais pas parler là-dessus, je dirai de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Basta, laissons-la chapitre, il suffit que nous savons ce que nous savons que tu fus bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureuse de trouver un homme qui me réduit à l'hôpital, un débauché, un traître, qui me mange tout ce que j'ai? Ah non, j'en bois une partie. Non, je te dis que je veux rien faire et que c'est à moi de parler et d'être le maître. Et je te dis, moi, que je veux que tu vives à ma fantaisie et que je ne me suis point mariée avec toi pour souffrir tes fredelles. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et Carissette a bien raison quand il dit qu'une femme est pire qu'un démon. Voyez un peu le bonnet Voyez un peu l'habile homme avec son bonnet d'Aristote. Oui, habile homme, trouve-moi un faiseur de fagots qui sèche comme moi, raisonner des choses, et qui est un bien fameux médecin, et qui écrit dans son journal son rudiment par cœur. Peste du foufier, peste de la carogne. Que maudit soit l'heure et le jour où je m'avisais d'aller dire oui. Que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fait signer ma ruine. C'est bien à toi vraiment à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être un seul moment sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Et méritais-tu d'épouser une personne comme moi? Il est vrai que tu me fis trop d'honneur et que j'ai lieu de me louer la première nuit de nos noces. Et morbleu, ne me fais point parler là-dessus, j'en dirai de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Vaste, laissons à ce chapitre. Il suffit de ce que nous savons, et que tu fus bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureuse de te trouver? Un homme qui me réduit à l'hôpital, un débauché, un traître qui me mange tout ce que j'ai. Tu as menti, j'en bois une partie. Qui ne laisse aucun meuble dans toute la maison. C'est vivre de ménage. Qui m'a ôté jusqu'au lit que j'avais. Tu te lèveras plus matin. Enfin, qui ne laisse aucun meuble dans toute la maison. On en déménage précisément. Et qui, du matin jusqu'au soir, ne fait que jouer et que boire. C'est pour ne pas m'ennuyer. Et que veux-tu pendant ce temps que je fasse avec ma famille? Tout ce qui concerne. J'ai 4 pauvres petits-enfants sur les bras. Mais à terre. Qui me demandent à toute heure du pain. Donne-leur le fouet. Quand j'ai bien bu et bien mangé, j'ai tout le monde fait dans ma maison. Et tu prétends, ivrogne, que les choses aillent toujours de même? Ma femme, allons tout doucement, s'il vous plaît. Que j'endure éternellement tes insolences et tes débauches. Ne nous rapportons point, ma femme. Et que je ne sache pas trouver le moyen de te ranger à ton devoir. Ma femme, je n'ai pas la main durante et j'ai le bras assez bon. Crois-tu que je me moque de tes menaces? Ma petite femme, mamie, votre peau vous démange à votre ordinaire? Je te montrerai bien que je ne te crains nullement. Ma chère moitié, vous avez envie de me dérober quelque chose. Crois-tu que je m'épouvante de tes paroles? Deux objets de mes voeux. Je vous frotterai les oreilles. Ivrogne que tu es. Je vous battrai. Sacrement. Je vous rocherai. Infâme. Je vous détrierai. Traître, insolent, trompeur, lâche, coquin, rondeur, gueux, bélice, fripon, maraud, voleur. Vous en voulez donc, hein? Aïe! Ah! Ah! La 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 la. J'entends quelqu'un qui chante et qui coupe, je vois.
travailler pour un coup. Prenons un peu d'haleine. Voilà du bois qui est salé comme tous les diables. Qu'ils sont doux, bouteilles jolies, qu'ils sont doux, petits glouglou. Allons, morbleu, il ne faut pas engendrer de mélancolie. Le voilà lui-même. Je pense que je dis et que j'avais goûté le nez dessus. Voyons de près. Ah, ma petite friponne, que je t'aime, mon petit bouchon. Le soir ferait bien des jaloux aussi. Que diable, à qui en veulent ces gens-là? C'est lui, assurément. Devait la tout cracher comme on nous l'a défiguré. Monsieur, Il consulte en me regardant. Quel dessin aurait-il? monsieur, n'est-ce pas vous qui vous appelez Sganarelle? Et quoi? Je vous demande si ce n'est pas vous qui se nomme Sganarelle. Oui et non, selon ce que vous lui voulez. Nous ne voulons que lui faire toutes les civilités que nous pourrons. En ce cas, c'est moi qui me nomme Sganarelle. Monsieur, nous sommes ravis de vous voir. On nous a adressé à vous pour ce que nous cherchions et nous venons implorer votre aide dont nous avons besoin. La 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 la. J'entends quelqu'un qui chante et qui coupe du bois. Ah, ma foi, c'est assez travaillé pour un coup. Prenons un peu d'haleine. Ah, voilà du bois qui est salé, comme tous les diables. Là qu'ils sont doux, bouteilles jolies. Là qu'ils sont doux, vos petits glouglous. Ah, et non plus, ma foi, il ne faut pas engendrer de mélancolie. Le voilà lui-même. Je pense que vous dites vrai et que j'avoue goûté le nez dessus. Voyons de près. Ah, ma petite friponne, que je t'aime, mon petit bouchon. La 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 la. J'entends quelqu'un qui chante et qui coupe du bois. Ma foi, c'est assez travaillé pour un coup. Prenons un peu d'haleine. Ah, voilà du bois qui est salé comme tous les diables. Qui sont doux, bouteilles jolies, qui sont doux, petits glouglous. Ah non, mon bleu, il ne faut pas engendrer de mélancolie. Le voilà lui-même. Je pense que vous dites et que j'avons goûté le nez dessus. Oh, ma petite friponne, que je t'aime, mon petit bouchon. Mon sort ferait bien. Que diable, à qui en veulent ces gens-là? Voyons de près. Il veut la tout cracher comme on nous l'a défiguré. La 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 la. J'entends quelqu'un qui chante et qui coupe du bois. Ma foi, c'est assez travaillé pour un coup. Prenons un peu d'haleine. Voilà du bois qui est salé comme tous les diables. Qu'ils sont doux, bouteilles jolies. Qu'ils sont doux, vos petits glouglous. Allons, morbleu, il ne faut pas engendrer de mélancolie. Le voilà lui-même. Je pense que vous dites et que j'avons goûté le nez dessus. Voyons de près. Ah, ma petite friponne, que je t'aime, mon petit bouchon. Mon sort ferait bien des jaloux aussi. Que diable, à qui en veulent ces gens-là? C'est lui, assurément. Il veut la tout cracher comme on nous l'a défiguré. Monsieur, n'est-ce pas vous qui vous appelez Sganarelle? Il consulte en me regardant. Quel dessin aurait-il? Monsieur, n'est-ce pas vous qui vous appelez Sganarelle? Et quoi? Je vous demande si ce n'est pas vous qui se nomme Sganarelle. Oui et non, selon ce que vous lui voulez. Nous ne voulons que lui faire toutes les civilités que nous voulons. En ce cas, c'est moi qui me nomme Sganarelle. Monsieur, nous sommes ravis de vous voir. On nous a adressé à vous pour ce que nous cherchons et nous venons implorer votre aide dont nous avons besoin. Si c'est quelque chose, monsieur, qui dépend de mon petit négoce, je suis tout prêt à vous rendre service. Monsieur, c'est trop de grâce que vous nous faites. Mais monsieur, couvrez-vous s'il vous plaît, le soleil pourrait vous incommoder. Voici des gens pleines de cérémonies. Monsieur, il ne faut pas trouver étrange que nous venions à vous. Les habiles gens sont toujours recherchés et nous sommes instruits de votre capacité.
Il est vrai, monsieur, que je suis le premier homme du monde pour faire des fagots. La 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 la. J'entends quelqu'un qui chante et qui coupe du bois. La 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 la. Ma foi, c'est assez travaillé pour un coup. Prenons un peu d'haleine. Voilà du bois qui est salé comme tous les diables. Qui sont doux, bouteilles jolies, qui sont doux, aux petits glouglous. Allons, morbleu, il ne faut pas engendrer de mélancolie. Le voilà lui-même. Je pense que vous dites oui et que j'avais goûté le nez dessus. Que je t'aime, ma petite friponne, que je t'aime, mon petit bouchon. Mais mon sort pourrait bien des jaloux aussi. Que diable, à qui en veulent ces gens-là? C'est lui, assurément. Le là tout craché, comme on me l'a dit. Voyons de près. Il consulte en me regardant. Quel dessein aurait-il? Monsieur, n'est-ce pas vous qui vous appelez Sganarelle? Quoi? Je vous demande si ce n'est pas vous qui se nomme Sganarelle. Oui et non, selon ce que vous lui voulez. Nous ne voulons que lui faire toutes les civilités que nous le pourrons. En ce cas, c'est moi qui se nomme Sganarelle. Monsieur, nous sommes ravis de vous voir. On nous a adressé à vous pour ce que nous cherchons. Et nous venons implorer votre aide dont nous avons besoin. Si c'est quelque chose, monsieur, qui dépend de mon petit négoce, je suis tout prêt à vous rendre service. Monsieur, c'est trop de grâce que vous nous faites, mais monsieur, couvrez-vous s'il vous plaît. Le soleil pour vous incommoder. Monsieur, goûtez dessus. Voici des gens bien pleins de cérémonies. Monsieur, il ne faut pas trouver étrange que nous venions à vous. Les intelligents sont toujours recherchés et nous sommes instruits de votre capacité. Il est vrai, monsieur, que je suis le premier homme au monde pour faire des fagots. Ah, monsieur. Je n'y épargne aucune chose et le fais d'une façon qu'il n'y a rien à dire. Monsieur, ce n'est pas cela dont il est question. Mais aussi, je ne les manque que 110 sols sur les 100. Ne parlons point de cela, s'il vous plaît. Je vous jure, je vous promets que vous ne les aurez pas s'il s'en fallait un double. La